Ára, sévinningabriði, Sigilöfur. Nú, sévinningabriði hefur nú dottið svona dálítið úr tísku en hann er svona klassist í skáksögunni samt sko og hvítið þarf að vita hvað hann er að gera. Nú, það getur komið upp sévinningabriði í nokkrum útgáfum. Við skulum byrja á þegar riddarinn er á C6. Riddari C6, þá er best að leika G4 og það er svona í prinsipinu. Ég leikum við líka þegar riddarinn er á F6. Kem betur að því að eftir. Við viljum sérst auka rýmið á kongsvagnum og það er erfiðara fyrir svartan að leika hérna riddar F6 út af G5 og svartur, ef það reynir H6 þá myndum við tefla þetta svona Róku G1 og ég fer nú nánar í þessa stöðutýpur í riddar F6 afbrigðinu en hér eru augljóslega með færi á kongsveng og G-línu og erfitt fyrir svartan og Rókir að stutt. Nú riddari G7, biskup E3 gæti telt svona til dæmis og þá verðum við að fara að leika G5 og H4. Skulum byrja hérna á A6, biskup E3 og riddari G7. Ef svartan leikur biskup D4 þá kemur H4 og við erum með þessa sóknarstöðu okkar og við erum svolítið langt á undan. Nú riddari E7, það er oft hugmyndi á svörtum er oft að skipta upp á D4 og leika svo riddari C6 og síðan B5. Nú F4 er góðu leikur, það tökum við mikið að reyti og að miðborðinu og erum í sóknarhulingum á Kongsvang og hér eru tvei leikir riddari tepp D4 og B5. Við skulum byrja á B5. H4 er góðu leikur, við býðum aðeins með að leika drottninguna af því að svartu við drep á D4 þá drefum við drottningu tilbaka á D4 og ef við erum að leika drottningu D2 þá erum við semst að eyða hérna einu tempo í það sem er óþarfi og H4 er ágætis leikur. Nú segjum við svartur einu eitthvað annað en að drepa á D4 þá B4 þá myndum við bara tefla á svona og við erum með hérna BSS reytin og það er ekkit að frétta hjá svörtum á drottningvæng og síðan bara leikum við drottning D2 og löngrókum með mikla sókn og kóngsveng og biskup D7 þá bara A3 síns mér ágætt og síðan förum við bara í ykkur skonar sóknarplan G5 kóngsveng. Nú dreipið á D4, það er það sem við talum, við erum ekki búin að eyða tími í tempó með drottning D2, getum við dreipið strax og hér er bara G5 og biskup G2 að koma og við erum með góða stöðu. Skoðum baka. Nú svartu getur dreipið hér líka, dreipið með drottningu. Segjum við þetta er C6 og þetta er fínsta á hvítan. E5 er betri tilraun, dronninga A4 þá sterkuleikur og hugmyndin okkar er að fara með dronninguna á B3 og síðan biskup C4 jafnvel. Skulum bara sjá þetta hvernig það teflist. Nú B5 þá er F5 góð stað á hvítan. Þetta er bara svona drauma staðirunni, svartur er svo hægur í þessu. Dreipa F4,
dreipið og já, biskudreipur. Nú ef að leikur réttar í G6 þá eigum við þetta batterí hérna með drottningur á B3 og biskupinn. Hótum F7, ef að dreipur á F4 þá hérna þingu leið, svartur í köðlunum hérna, við hótum alltaf réttar í D5 með réttarinn fyrr. Biskup H5 sterkur leikur, hótum át á F7. Það er unni ekkert nema biskup E6 við því. Og þetta væri hérna geti bara henda í máti hér á E4 kóngudreipur þá já, þessi sjálft að vil lengi vera að tepla með einhver kóng hérna á E5 þetta virðist nú vera kólunnið bara þannig að skulum baka þannig að þetta svona skemmtileg hugmynd dróning A4 og dróning B3 þannig að líklega betri tilurinn að leika B5 taka C4 reytin af biskupnum þá löngkrókun og þessi stað hér ætti nú voru heldur betri á hvítan og þá það sévinning þegar að svartur leikurinn að reytar F6 undan við höldum okkur við G4 sem sterkur leikur H6 verður svona aðalvarianturinn hjá okkur en ég ætla að byrja á öðrum leikjum leikjum svo E5 sem vafasamur þá kemur réttar F5 við myndum oft vilja að leika biskup G5 eftir réttar F5 og við sjáum að peð á D6 og G7 er svolítið svona veik peð nú ef réttar í C6 þá kemur biskup G5 og við erum með sterka pressu G6, þá bara rítar eina þrýr og við erum gott vald á D5 reynum og jafnframt getum við fyrir að leika H4 og G5 er svarturinn að leika biskup G7 og stuttrókira H5 er líklega besta tilraun hjá svörtum þá ætlaði ég mæla með þetta biskup G5 hátur upp að gefjúr og réttar í D5 við erum með sterka pressu á svörtum og hér eru tvei leikir biskup E6 eða biskup upp F5 og biskup E6 þá lítur þetta nú hansi vel út á hvítan biskupinn á F8 er alveg leik og svolítið mikið að veikleikum á hvítarittarum hjá svörtum og þessi rittarar er náttúrulega algjör draumur í dós á F5 og D5 já, við skulum baka biskutur bara F5 og svartur er svolítið veikur á hvítarittarum Nú ef hann leikur réttar í C6 þá kemur C3 sem svona ágætis leikur að opna fyrir drottninguna og valda D4 réttin sem er auðvitað mikilvægt við erum ekki hleypa réttar hann og þanga Nú sem við biskup H6 þá er svona drottning drepa G4 verið hans ekki gott á hvítan Já, C3 skulum pakka aðeins staðin fyrir rittari C6 er biskup H6 hugmyndin er að leika sem sagt biskup G5 og koma kóngnum á F8 til G7 að reyna klára þróun En þá leikum við hérna H4 H4 sem sterkur leikur
Og ég var leikur kongur F8 hérna og hróku G, betra hvítan. Nú rítar ég C6, þá bara bisku G2, gott og hvít. Og framhjálaup. Dremur hrók. Kongur F8 átrónik F3 og hvítur er bara miklu betri stuðu. Þannig ekki þetta nú neitt sérstætt. Þannig að þetta verðist að vera ágætis lausn á H5. Og rittari C6 er annað leikur. Þá er að G5, rittari D7, biskup 1 að 3. Við höldum áfram með að þróa stöðuna og býðum aðeins með að leika drottningun á D1-um. Vegna þess að svartu vill oft drepa á D4 og þá viljum við ekki eyða tempo við teltum við síðan leika dróning D2 og rittari drepa D4 og síðan dróning drepa D4 við erum bara geta drepið einu leik á D4 og við skulum skoða hugsanlegt framhald nú ef svartur leikur A6 þá bara H4 og hvítur er langt undan í árásinu á Kongsvang biskup 1 og 7 Rókugunar 1 er sterkulegur Rókiring Rókugunar 3 Ég sjáum að greptum líka að býða með drottninguna fara með hann á D2 til dæmis að á D2 að við getum fara með hann á H5 í sóknina segjum A6 dróning H5 kemur til greina það kemur nú ýmislegt annað til greina en svona fyrsta sem er datt í hug það blir þetta svona einhvern megin og Já, hvítast að hann er hansi svona vænlega síns mér sé fyrir mér jafnir rókur H3 eða F4 F5 alls konar sóknar hugmyndir skulum pakka nú H6 það reynir að stoppa G5 Rókugunar 1 Ég ætla að gefa því upprópunarmerki Mér finnst að Svona multi-purpose leikur Við völdum á G4 Stiðum H4 G5 ára svona. Já, höldum ýmsum möguleikum opnum Og rittar C6 Biskup 1 og 3 Þá eru tvei leikir hérna A6 eða biskup E7 Byrjum á A6 Þá eru nokkur hefinni að drepa hérna á C6 sem er sjálfgjafur leikur En það sem gott við það að hugmyndin bara svo skýr Við leikum dróning F3 Og hér hugmyndin H4 G5 og löngrókunni þetta Og það allt í lagi þá við opnum bílinn og það líka Það þarf ekki að hrættu við það. Skulum til dæmis skoða hróku B8, löngrókun. Þróning A5, þá eigum alltaf hérna biskup C4. Þá getur biskupin frá B3 og tekur alveg alltaf hættu á bílínni. Og ég myndi nú halda að þetta var nú hansi skemmtileg stað á hvítan. Og svo má ekki gleyma því að þegar svartur leikur hérna D5 setna, ég ætla bara að skálda hérna eitthvað. Það eigum alltaf biskup D4, það mjög mikið auðleikur sko. Það þarf ekki að ágjöra því. Það þarf C7 er annað leikur, kongur B1. Undir býr biskup C1 og jafnvel B3 þróng B7 B3 og hérna örvanum sjá við plönin biskup C1, biskup B2 geti komið og H4 G5 með þetta þetta svona easy game á hvítan já, þannig að þetta
Þetta er svolítið þeimann hjá okkur í þessum línum hjá mér að drepa á C6 og D5 það er alveg logísku leikur opnað fyrir biskupin löngrókun biskup nú hefði leikur biskup B4 þá verða biskup D4 alltaf það er gott að munna eftir þessum leik það er alltaf mjög sterkur leikur biskup B7 H4 er svona svolítið skýri svo framöndan G5, G6 að koma Já, við skulum baka Þannig að biskup E7 er aðalínun hjá mér hérna og hér ætla ég að mæla með aðtilsum biðleik ég ætlum sérst að leika hérna A3 þetta svona nýtsamlegu biðleikur við erum að spyrja svartan hvernig hann ætlar að þróa stöðuna sína áfram það til dæmis ekki gott verið hann að hrókir á stutt biskup D7 gerir erfiðara fyrir hann að leika D5 ef hann vil reyna eitthvað svo leiðis Þannig að við skulum taka lið fyrir lið byrjum á biskup D7 biskup 1 og 2 aðtekstur leikur D5 með biskup D2 þá erum við semst undirbúa H4 og G5 og völdum betur G4P og D5 það er vitt að sjá eitthvað annað fyrir svartan hér og dróning D2 virðist nú vera þægilegst að á hvítan og nú sjáum við að P og A3 valda B4 reytin og það getur alveg verið mikilvægt og svartur með stakt P á D5 nú riddari drepur D4 annarleikur drottning drepur það eins og við talaðum áðan að við býðum svolítið með að leika drottningunni af því að svartu vill oft drepa á D4 og þá drepa þú í einu gói á D4 til dæmis E5 dróning A4 skák biskup Bjarni 5 og það alltaf lægi að drepa á farið dendabl F3 H4 að koma þetta aðeins betra á hvítan en dróning B3 er samt það sem ég mæli með skemmtilega að halda drottningunum minn á nú biskupin á E7 er svolítið passífur og við erum gott valda á D5 reitnum og nú á B5 þá langrókum við bara og erum betri stöðu nú rittar þetta upp í G4 er svona the critical move hirði peðið biskup D2 upprópunumerki við sjáum hérna örvónum plönin það rittari D5 og dróning, þá getur drottningin flakkað á þriður rittariðinni fara á G3 og séðan þetta löngrúkun og staði fyrir beðið sem við missum á G4 þá fáum við opna gilinu auðvitað og svartu þar einhvern megin að díla við þetta og róku C8 það var bara þetta gott og hvítt hóttum að F7 þetta rókering þá kemur þetta er D5 það lítur nokkuð vel út á hvít síns mér og við erum oft drottningin getur alltaf farið þarna yfir á H3 eða G3 já og þessi rittar á D5 er bara algjört stórveldi hóttar auðvitað rittar B6 líka og biskup H4 er líklega besta tilraun hjá svartum hótar á F2-mur þá löngrókum við erum sérst að bjóða upp annað P-eð ef hann er upp með riddara þá er hróku DF1 sterkulegur og hér hótu við riddari DF5 biskup Einar 1 sem hrókarnir á opna línur og svörtu kallarnir vinna bara
illa saman, þessi biskupa háfjóritar eftveimur eru furðulegir. Peð er ekki alltaf peð, sko. Nú, biskutur er bara eftveir, og getur er sterkulegur. Svartur er tveimpeðum yfir augnablikjun, en hann þarf að glíma við praktísk vandamál, eins og hvað að gera við kóngin. Hvítur að fara leikur þetta er D5. Og biskup H4 ákjum reyndar í D5 og við hótum náttúrulega reyndar í B6 og svo þetta að fara með hókan og gelina eða bara leika H3 jafnvel og hún í að G7 hrókut í G1 drottning F3 kemur til greina já, drottning H3 líka hótun, það bara endalaust á hótunum þannig að Biskup D4, rittari D5, sterkulegur, draumarittur rittarans. Það kemur hrókjöring, það bara H3 og svartur í móndum málum. Rittar F6, hrókjöldur upp í G7. Nú hefum að langrókjöri á kemur hrókjör F1 og þetta er yfirbjörða stað á hvítan. Það erum að fá ná í P á F7. Kóngur F8 líklega skást hrókur gunna 3 og drottning B3 og hvítur með hans betri stöðu við getum bara að leika hrókur F1 næst og svarti kóngur er svolítið veikur þannig að við skulum bakka D5 er aðalínan hérna og eitir upp D5 nú eða þetta er með E-piðinu þá bara dronning 1-2 einföldlaust, þægilega betra hvítan biskupin fyrir á G2, löngrókun H4, G5 skákmót, svo sjakkmat og takk og rítardrepur og þetta er með EP, þá kannski dróng D2 nákvæmast og svartur með þetta stakapeð og hvítur með þægilega stöðu dróning drepur drepi á C6 eða hvítur upprópunumerki, þetta er svona tólt oft þegar mann hjá okkur drepa á C6 þetta er svona eitthvað sem hefði kannski ekki henni gamla þetta þekst en tímarnir breytast nú erum þetta með drottningu og líka drottning 1-2 og erum mjög þægilega stöðu erum bara að fara langkrókjara og getum við biskupin á G2 og svartur ég vandræði með biskupin á C8 nú B3 C6 biskupin á 2 skák og við sjáum að P á C6 og A7 er þetta aldrei veik svartur með beðaveikleika biskup B7 og aldar á C6 þá hefur við einna mjög nákvæmleik biskup A5 þess að þetta kemur í veg fyrir að svartur geti langkrókir og lengi C5 og þá myndi hann svona vera komin yfir það versta sko en viðst að ná það ekki þá erum við með aðeins dælir stöðu og þar með líkur þessar yfirferð yfir sévinning. Takk fyrir.